Buah naga putih wiadin sané barak majanten sampun ketah kauningan antuk krama. Tiosan ring makakalih punika sané mangkin taler wénten buah naga kuning. Ring Bali, buah naga kuning pinih kapertama wantah kalimbakang antuk petani saking wewidangan Tajun, Kabupatén Buléléng. Buah naga kuning majanten matiosan sareng buah naga sané ketah kauningin antuk krama saha pangarkaipun dahat ageng. Rikalaning mretenin buah naga kuning, kawéntenané pateh sakadi buah naga sané barak wiadin putih. Punika taler ring pembibitan kantos sampun mupu. Sakadi punika kabaosang petani Madé Atnaja sané sampun saking sué nglimbakang buah naga kuning. Buah naga kuning puniki tiosan akéhan karuruh antuk krama golongan menengah ke atas. Buah naga kuning taler rasaipun manis pisan, saihang ring buah naga sané tiosan. Nanging ageng saking buah naga kuning kakantenang alitan. Buah naga kuning taler nénten nganggén musiman, mawinan setata prasida nagingin pabuat ring pasar. Salami puniki petani taler sampun ngwangun prakanti sareng angga hotél, vila wiadin réstoran. Buah naga kuning pangargaipun wantah 160 kantos 200.000 rupiah akilo ring petani. Sementara ini kan kita ada masuk beberapa ke supermarket ya. Juga ada yang kita ecer ke teman-teman yang menyukainya. Ya, masih di sekitaran Denpasar dan kita udah mulai kirim ke Jember juga nih buahnya. Ke Jember, permintaan dari Jember itu dia minta tiap satu minggu sekali itu minta 100 kilogram. Dan Bapak mampu memenuhi? Sementara saya masih belum mampu. Nah. Berarti ini menandakan segmen pasarnya masih sangat luas ya, Pak, ya? Masih. Kelihatannya seperti itu ya. Karena apa? Pasar walaupun tidak luas sekali, tapi kan barang yang kita siapkan kan sedikit masih. Sehingga harga pun masih tetap bagus. Tapi kalau Kisarannya berapa, Pak? Kisarannya antara 160, 175 per kilo lah kalau di sini. Konon kalau di Jakarta sampai 200-an. Buah naga kuning puniki wantah pinaka selah dahat becik kalimbakang, napi malih petani durung prasida nagingin samian pangapti pasar. Desak Aryani, Bali TV.